Nunatsinnut eqqissisimanerungaartumut uteqqeriarutta silarsuatsinnut saassaagut, tassa KNR TV-kkut ullaakkut aallakaatitaligaq Eqaarsaarneq ippassaq aallakaatinneqaqqaarpoq. Timersornermillu sungiusaasup Dan Jepsenip tamanit atorluarneqarnissaa innersuussutigaa, soqutiginnittoqarporlumi. Rosa Svendsen 21-nik ukioqarpoq, maannalu peqqinnerulernissani anguniarlugu timersornerusalersimalluni. Tassa anguniarpara inuttut namminneq peqqinnerulernissara, timikkuunnaanngitsoq kisianni aamma tarnikkut eqqarsartariaatsitigut nerisassat tungaatigut peqqinnerulerusullugu. Ullaakkullu TV-kkut eqaarsaartitsinermi aallakaatitassiami aaqqissueqataasup Dan Jepsenip inuiaqatigiit peqqinnerulernissaannut kaammattuerusulluni sungiusaasarpoq. Øvelser assigiinngitsut sungiusaatit mavebøjningit pissittaalaarluta, timi aalatilaarlugu kiagulaarluta taanna pingaarnerpaajuvoq tassami. 21-nillu ukioqartup inooriaatsimik peqqinnarnerusumik aallusserusuttup timersornerusalernermigut kingunerisaanik allannguuteqarnerpaasorisani tassaatippaa. Soorunami timera imatut sanigorsarneq pingaarnerpaatinngikkaluarlugu, nerisassat allanngortinneratigut timersornerulernikkut sanigorujussuarpunga. Friskiuneruneq, trænerusussuseqarneq, inoqatinnut piffissaqarnerulerneq, sumulluunniit soorlu piffissaqarnerulerneq. Eqaarsaartami eqaarsaariaatsit sungiusaatigineqartut tamanut tulluarsagaapput, soorlu meeqqanut inuusuttunut inersimasunut utoqqarnullu. Oqaannarsinnaavunga kalaallit eqeerniaritsi, peqataaniaritsi nuannaarlusi ullaakkut iterlusi, iterluarlusi peqataanngitsi nuannertorujuuvoq timi aalatilaartarlugu kiagullusi. Yes. Tamannalu Rosa Svendsenip peqataaffigerusullugu oqaatigaa. Torragivara.